Ашәҟәыҩҩы иаҟара амч змоу, ашәҟәыҩҩы иаҟара ажәа змоу, ашәҟәыҩҩы иаҟара иҳалалу иразу зҿыҳәатәы ҟало аӡәгьы дыҟаӡам иахьала. Ҳара ашәҟәыҩҩцәа ҳәа иҟоу даҽакала иҟоуп. Урҭ ӡра-ԥсра рықәӡам аԥсуара аҟанаҵы, аԥсуа культура аҟанаҵы. Аха ҳара афурт еиԥш аӡы аажәит. Ҳара иаҳҳәо акы аԥхылнадо. Аиуара аинԥыхьа еиԥш абри ари шәҟәыҩҩуп ҳәа аӡә дырганы, дзаԥсам аҟара ҳаҭыр иқәҵан, ишәҟәқәа ҭыжьуа егьиуа анахь-арахь. Ауа Таиф Аџьба даагозар абыржәы? Џьаха-џьафарала иааӡаз аҷкәын, цас ихаануп даныхәыҷыз аахыс. Иахьагьы игәыхәтәы дахьымыгӡаӡакәа дахьыҟоу иарбан гану ибаҩқәа ахьцәыҵаԥсоу ҳзымдыруа, ишәҟәқәа иазбан раԥхьаӡа ицәаҳәа инаркыз зегьы-зегьы ҭыҵны изыҟами? Мамоу, са сҵаауеит. Уара уԥсадгьыл ухыхьзар, угәыхьзар, улитература ухыхьзар, абри иахаҵгылатәӡами? Ажәакала, исҳәарц исҭаху, ҳара ахылаԥшра ҳамаӡам. 87 шықәса дшырҭагылаз иаалырҟьан иԥсҭазаара далҵит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз Мушьни Мқариа. Аиашазы, уи заҳаз зегьы даара ргәы далсит. Ҳаԥсуа литература иаиуит ацәыӡ ду. Арҿиараҿы зхатә ҭыԥ змаз, збызшәа кырӡа ицқьаз, иҵаулаз дреиуан Мушьни Мқариа. Знык иҿцәажәахьаз иазгәарҭоит, иеиԥш ижәытәӡоу аԥсуа лексика еиқәырханы измаз иԥшаара шыуадаҩу атәы. Абарҭқәа маӡас ирыҵоу дазааҭгыло иара иҳәахьан, апоет дахьынхоз Кәтол ақыҭан Тур ихәы ҳәа иахьашьҭаз ажәабжьҳәаҩцәа еизон ҳәа. Мушьни Мқаиа дхәыҷы аахыс жәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа дрызҿлымҳан, урҭ еиҭазҳәоз рҵаҩцәас иман, анаҩс уи ирҿиамҭақәа рҿгьы иааирԥшуеит. Мышкы аха-мышкы аҵыхәа мшысир каҽны, анцәа зегьы иреиӷьыз шаеҵәак аакыдхны, Ҭоумышьи Џьгьардеи Кәтоли рыбжьара ибжьаиршәызшәа, еинкаиршәызшәа, акы иаламҩашьо, ҩажәак рыла убра инқәырҳәоз, жанр рацәала еибыҭоу ажәлар рҿаԥыцҳәамҭа ҵыхәаԥҵәара змаӡам. Абрахь улбаар, Ҭоумышь акгьы иуԥылаӡом цырак. Џьгьардагьы егьуԥылом, Кәтолгьы егьуԥылаӡом. Абни ахәы асаранџь еиԥш, абра икақәханы иҟан Баграт Шьынқәба иҳәан еиԥш. Убра иқәынхоз, инхоз аԥеҳамбарцәа, иара сабду шиҳәоз еиԥш, Арагәаԥшь иалхыз арымӡ аара гыдки хәнацәхаҟәараки иҟаз абна дықәтәон, амжәарбаӷь дамҵатәан. Амжәарбаӷь ҳәа дашьҭан, избан какал ҿалаӡомызт азыҳәан. Абна дамҵатәан, абри ацыхәа иҿабылгьазшәа, иԥаҵа хыҽҽан, иԥаҵа шкәакәа зшәах еиԥш, игәы иқәҭәон. Аԥеҳамбарҵас абна дықәтәан, уаха знык амра нҭашәа инаркны, лакәҳәаран, жәабжьҳәаран, цуфаран иҟаз, ҽынла алакә ҳаирҳәаӡомызт, ухашҭуеит ҳәа. Ухашҭуеит, дад, ҽынла. Уа, агаӡа ԥшӡа, уара мцахәа зҳа, шәышьҭыҳә, ҽынла лакә рҳәом, ҽынла лакә уҳәар ухашҭуеит, дад. Абан системан. Фышықәса анысхыҵуаз инаркны, убри ахәы инқәырҳәоз, аӡын ҵыхқәа иргәыларҳәоз, аԥхын ҵыхқәа иргәыларҳәоз, зегьы, зегьы, зегьы сара ишьҭыскааит. Ҿык иҭыҵны шәҿык ирҭало мацара, имыӡӡакәан. Ажәлар ахьыҟәырҷаха, ажәлар рҿаԥыцҳәамҭа аҟынтәи ирацәаны ианысҵеит сара сахьиз, сахьааӡаз, Тур ихәы ҳәа иахьашьҭоу аҳабла хәыҷы аҿы. Убрантәи дара рацәоуп еицу ацикл, аха абра ныҳәаҿак саԥхьар сҭахуп. Уаха иаҳзаанагаз аҭаца, дад, лареи уареи амреи амзеи реиԥш шәеидажәлааит. шәыхәылԥацәеи шәыхәылԥҳацәеи ӡра-ԥсра рықәымкәан Анцәа шәҟаиҵааит. Аӡыцәгьа шәҭахар шәҭыргаат, абахә шәаҿахар шәаҿыргаат. Ари зшаз аашак шәзишаат. Шәаашак шәаашәындыҟәрак ирҭашәҵаат. Шәаашәындыҟәрак шәаацаԥхак рҿашәҵаат. Шәаацаԥхак шәаахҭыҳәсак рыдшәыргылааит. Шәаахҭыҳәсак шәаахҭырԥак рыдшәыргылааит. Аӡыцәгьа шәҭахар шәҭыргааит, абахә шәаҿахар шәаҿыргааит. Ари мап зҳәара иҩны агәҭа ачоуҳәарҭахааит, иҩны агәҭа фасацәгьахааит. Ари иалукраа илазышьҭыз, ихәахәачахәа иҭазҭәаз, иԥхеицеиуа иҭызгаз, изжәуарыра рахә шәыманы, изымжәуарыла ԥха шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Шәара шәызцәымӷу инасыԥ цыгәҵыхәахааит, ижәымхьааит, иныгаԥҽааит, имххәыҷқәа ҳәа хәыҷқәа ирфааит, имхдуқәа ҳәа дуқәа ирфааит. Иарбаӷь заҵә како амӡырха иқәлааит, агәыла ҳәсақәа иацдырӷызааит. Саҭанеи Гәашьа лыкәты еиқәаҵәа шьахәыш лҩыҵракны, лкыркаламышә лҿыҵакны, ларӷьа напала рхы иакәлыхшаанӡа кәыхшатәымыхә Анцәа дҟаиҵааит шәара шәызцәымӷу, ажәлар ари заҳауа Анцәа шәиныҳәа. Ашәҟәыҩҩи аамҭеи реизыҟазаашьа уахәаԥшуазар, иара дзыхьӡаз рацәоуп. Мушьни Мқаииа дцәырҵит аԥсуа литератураҿы 1962 шықәса инаркны. Иара раԥхьатәи ишәҟәы ҭыҵит 16 шықәса анихыҵуаз. Аԥсуа ԥхьаҩцәа иргәалашәоит уи ипоезиатә еизгақәа: «Ашәҭи аӡаӡеи», «Ашара ашьҭыбжь», «Иалкаау» уҳәа убас егьырҭгьы. Мушьни Мқаииа ирҿиараҿы иуԥылоит абзазаратә, ауаажәларратә, афилософиатә лирика. Иажәеинраалақәа рӷьырак азикуеит иқыҭа гәакьа Кәтол. «Ухьӡала сцәажәарц сҭахуижьҭеи иҵӡозеи, аха иахьагьы исзымгәаӷьыц ажәак аҳәара». Ихышәтә уара, ихышәтә уара шәыблақәа аԥсуара аҵеира. Улақәа хуҩар, амшаԥы цоит ишцара, бызшәада милаҭ агоит аӡыхшьаха алеира, рышьҭымҭагьы шәиԥхьыӡхан инхоит ишшара, амш иҭыҩуеит ашлақәа руазажәа, амш изҭамгылаз рызқәа ҭыԥҵысуеит. Сцәа-сжьы схибҳәоит иахьакалашәа, зыԥсы ықәхаз аеҵәа жәҩанк алҭаҿ изҭуеит. Иуаҩыбжара дахыҵхьан апоет Мушьни Мқаииа аԥсуа ԥхьаҩцәа ироман «Ахҟа» ацәырҵрала ианиршанхаз. Апоет даагылазар инапы злакыз ажәеинраалақәа рыҩра акәын. Иара убас жәлар рҳәамҭақәа ирылхны ажәабжь кьаҿқәа иҩлон. Инеиҵыху прозатә ҩымҭак напасыркуеит ҳәа сыԥхыӡ иалашәаргьы хасҵомызт, избанзар сыгәгьы иҭамшәацызт, саагылазар ажәеинраалақәа ракәын снапы злакыз, иҩуеит ароман аԥхьажәа аҟны. Амилаҭ рдоуҳатә культура рыӡбароуп. Амилаҭ ирыӡбароуп. Ҳара ҳмилаҭ рҿы аҿиара иалагеижьҭеи нахьхьи инаркны иахьа уажәраанӡа ҳанахәаԥшлак, изнысыз аетап ҳанахәаԥш, амҩа ҳаннаԥшылалак, џьара умҵәуара залшом, џьара умччар залшом. Раԥхьаӡа ихацдыркыз адоуҳатә культура абгаҟырҟы иҭыхны мчыла ҳауаажәлар ишьақәдыргылаз даҽа шьоукы хыԥхасҭа ртәуан. Ус ишыҟоу аашьҭа аҭыԥ иқәҳҵо ишаатәу даҽа шьоукы иԥхасҭа ртәуан. Уи ус иҟалеит. Нахьхьи 1912 шықәса инадыркны, иахьа уажәраанӡа. Ароман «Ахҟа» Дырмит Гәлиа ипремиа аиуразы иқәыргылан, аха аиааира агара залыршамхеит. Уи ашьҭахьгьы Мушьни Миқаа даҽа ҩынтәгьы иҽԥишәеит. Дырмит Гәлиа ипремиа аиуразы иқәгылан иҩымҭақәа реизгақәа «Аххьа рахәыцқәа», «Амза ҭәымҭа». Убасҟангьы абжьқәа изымхеит. Мушьни Мқаииа 85 шықәса ихыҵра аназгәеиҭоз, ианашьан «Ахьӡ-аԥша» аорден аҩбатәи аҩаӡара. Ажәлар рлахьынҵа, ажәлар рлахьынҵа. Еиҳараӡак ажәлар маҷ. Уаҩык дазны иҟам ажәлар рлахьынҵа ҳара ҳауп уажә зыӡбахә сҳәарц исҭаху, аханатә аахысгьы гәаҟрала, шьала-дала, еибашьрала иахьанӡа иааиз милаҭуп. Сара сыхшыҩ цәгьала, сшазхәыцуала, амилаҭ реиқәырхара азыҳәан иаҭахузеи ҳәа сазҵаауазар, акызаҵәык зегь раԥхьа иргыланы, амилаҭ ажәлар еибамҭироуп, ажәлар еибаамхәароуп, ажәлар еиҵамшьыцроуп, ажәлар ҳаҭыр рықәибаҵароуп, рыцҳаибашьароуп, ишьҭеибахроуп. Аӡә изыҳәан аӡә ашәахь хы ҳаимыргылозароуп. Еидгылароуп, ҿык еицҭацәажәароуп. Убысҟаноуп амилаҭ анеиқәхо. Мамзар, азҩа зӡаз иан дагеит. Ҳара иахьа ҳазҭагылоу еиԥш, аӡәи-аӡәи ишьапҿашә рзибауа, аӡәи-аӡәи рцәа рхибахуа, аӡәи-аӡәи ихьибаҳәо ианалагалак, амилаҭ рлахьынҵа шаҟь-шаҟьоит. Аԥсуа шәҟәыҩҩы Мушьни Мқаииа зхы аӡыргара иашьҭамыз дреиуан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иара ҭынч арҿиара даҿын. Иҟалап, цәаҳәак иадамзаргьы ақьаад ианимҵакәа мышкы мцацызҭгьы. Арҿиаҩы изы ихадоуп аԥхьаҩ игәыбылра. Мушьни Мқаииа ирҿиара, ипоезиа зегь зызкыз аԥхьаҩцәа роуп. Ҳацәымҩашьо иаадыруеит уи ихатә аԥхьаҩ дышимаз. Иара убри алагьы иаҳҳәарц ҳалшоит аразҟы змаз поетын ҳәа. Аҵыхәтәан ихраҭ ашәгәашә даныналагыло аамҭа азыҳәан ишьҭахьҟа даахьаԥшны дызнысыз амҩа данынаԥшылалак, идунеи дыззықәыз закәыз изеилымкааӡакәа имҩасыз ауаҩы, убри дыԥсӡеит, дад ҳәа рҳәон ҳара ҳашлақәа. Аинтеллигенциа ҳара ҳҿы иахьа, иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы, ҳара еилаҳхуа, еилаҳҵәо ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам. Ҳазнахо, ҳаазыхәо ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам. Абарҭ сыхәмацәқьарак сзыцҳалакгьы зегьы еиҟараны исыхьуеит. Урҭ ҳара зегьы ҳҭахуп. Сара сзыбзиахо абруа иҩыза аԥшаара, шәышықәса имԥсуа рашь уақәтәаны, уара шәышықәса уԥсы ҭаны уашьҭазар, ԥшаашьа амаӡам. Сара сҭыԥ абла ҭыԥ еиԥш иаанхоит, убри аҟынтә саргьы сеиҷаҳатәызар ҟалап хәыҷык. Сҩызцәа реиҷаҳатәызар, реигӡатәызар ҟалап хәыҷык. Аҳәынҭқарра еиҿаҳкааит, аҳәынҭқар ҳамоуп ҳамҳәеи? Иҳамазар. Аха аҳәынҭқарра ԥхаҵкы ссааҭ аицырхәыцә иахаргыланы иузыргылаӡом. Уи иаҵагылазароуп аргәаԥшь иалху ашьаҟақәа. Убри азыҳәан иаҭахуп акультура, убри азыҳәан иаҭахуп алитература, анаука, аҟазара. Абарҭ аҵамкәан, иҟамкәан, аҳәынҭқарра аргылара ауӡом. Ҳтәыла еиқәхарц азыҳәан, ҳбызшәа еиқәхарц азыҳәан, ҳмилаҭ еиқәхарц азыҳәан, ҳаԥсадгьыл еиқәхарц азыҳәан иаҭаху мҵәыжәҩак аҽызагӡара.